Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Пелиты Сабина абон нӕ программӕйы. Цы бахардз кодта, уымӕн бафиддзынӕ. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты коммуналон лӕггӕдтӕ чи ххӕст кӕны, уыцы куыстуӕттӕ. Абон ныхас кодтой фиддонты уаг банывыл кӕнынмӕ. Уыдис сын сӕрмагонд ӕмбырд. Фӕндаг дӕм зыны ӕви нӕ? Трассӕтӕм ӕввахс цы бӕлӕстӕ зайынц, уый хӕдтулгӕ скъӕрджытӕн хатгай свӕййы ӕцӕг сӕрниз. Цавӕр уынаффӕ рахаста фӕндӕгты хӕдзарад, уый базондзыстут. Мызд куы схормаг вӕййы, уӕд кинонывы сӕйраг роль цӕмӕн ахъазы? Уыцы фарстӕн дзуапп ратдзӕн нӕ программӕйы ӕрмӕг. Сывӕллӕттӕн хорздзинад кӕй ӕрхӕсдзӕн, хабар ууыл та дызӕрдыггаг ма кӕнут. Фарон азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ республикӕйӕн электрон тых лӕвӕрд ӕрцыд 4 миллиард ӕмӕ 717 сомы аргъ. Уыдонӕй 500 милуан сомы фыст не рцыдысты. Газы хӕстӕн та нӕ бафыстой 1 миллиард сомы аргъ. Уый тыххӕй фехъусын кодта цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран бӕрнон куыстӕтты минӕвӕртты ӕмбырды. Архайдта дзы Битарты Вячеслав дӕр. Тамайы фырт куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фарон азмӕ газӕн фидын райдыдтой 600 милуаны. Уый хыгъд электрон тыхӕн та адӕм хуыздӕр фидын райдыдтой. Нымӕцтӕй баргӕ у 8%. Тамайты Майран ма загъта, республикӕйы бюджеты хардзӕй чи кусы, уыцы организациты иумӕйаг хӕс дӕр 13 милуан сомы кӕй фӕкъаддӕр. Фӕхуыздӕр ма сты Дзӕуджыхъӕуы хъармгӕнӕнты фиддонтӕ. Остаются проблемы в районах республики, которые вообще не хотят оплачивать теплоснабжающие организации в районах за потребленный газ, электроэнергию. И здесь это вызывает очень много вопросов, потому что платежи с населения собираются, а оплаты нет. И считаю, что здесь надо нам совместно с правоохранительными органами разобраться в деятельности этих предприятий, почему они не осуществляют платежи. Мидхъуыддӕгты министрады уӕнгтӕ та радзырдтой, фарон аз энергоӕвӕрӕнты йӕ хӕс чи нӕ бафыста, уыдоны тыххӕй. Суанг ма 51 уголовон хъуыддаджы дӕр байгом кодтой. Кусӕндоны бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ гӕртӕмттимӕ баст закъонхӕлдтытӕ фӕфылдӕр сты. Слестгӕнӕн хайады ис 6 уголовон хъуыддаджы. Баст сты Цӕгат Кавказ энергойы кусджытимӕ. Закъонхӕлдтытӕ ма рабӕрӕг сты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазы. Байгом дзы кодтой 49 уголовон хъуыддаджы. Фӕразӕнгарддӕр кодтам фыдгӕнджыты къордты ныхмӕ куыст. 2010 азы Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕй иуӕй-иуты ныхмӕ байгом кодтам уголовон хъуыддӕгтӕ. Уӕдӕ нӕ давыны цаутӕ дӕр рох не сты. Хъармгӕнӕн системӕйы хызӕг, стӕй Дзӕуджыхъӕуы дондӕттӕн системӕйы дыууын кусӕджы дӕр ныр хӕссынц фыдгӕнджыты ном. Хозиты Барисы сфидар кодтой республикон газет «Рӕстдзинад-ы» сӕйраг редакторӕй. Кучиты Зауырбег та ссис республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры хӕдивӕг. Уыцы ивддзинӕдты тыххӕй абон фехъусын кодтой хицауады радон ӕмбырды, амыдта йӕ Тускъаты Таймураз. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды ӕрныхас кодтой мадӕлты капиталӕй иу хаттӕн цы фиддонтӕ райсынц, уыдоны тыххӕй дӕр. Ӕмбӕлгӕ кусӕндоны разамонӕджы фыццаг хӕдивӕг Мамайты Анжела куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ацы аз 1726 бинонтӕ райсдзысты уыцы фиддонтӕ. Сӕ иумӕйаг бӕрц у 86 милуаны ӕмӕ 300 000 сомы. Положение, обуславливающее требования граждан Российской Федерации проживать на территории Республики Северная Осетия, Алания не менее 3 лет до рождения ребенка и также не менее 3 лет после рождения ребенка. Эта норма, значит, она упраздняется. И также отпадает необходимость повторного обращения граждан. Хицауады уӕнгтӕ ма дзырдтой Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады рӕзты тыххӕй дӕр. Сфидар кодтой райдайгӕ фермертӕ, бинонты фосдарӕн фермӕтӕ ӕмӕ хъӕууон хӕдзарадон фӕлхасадон кооперативтӕн баххуыс кӕнынӕн гранттӕ дӕттыны фӕтк. Республикӕйы хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ фӕлхасады министр Уазиты Хъазыбег куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ уӕлдай цӕстдард министрад здахы хъӕуты зӕххытӕм. Гранттӕ райсыны фадат ныр фӕзынд бӕхтӕ, яктӕ ӕмӕ мыдыбындзтӕ чи дары, уыдонӕн дӕр. Гранттӕ дзӕвгар фӕфылдӕр уыдзысты, уый тыххӕй ма мах участвовать кӕнӕм нацпроекты. Уым нын 132 миллиона уыдзӕнис ноджыдӕр ма нӕ республикӕйы дӕр ма 110 миллион ратдзысты ӕмӕ нын нӕ фарон кӕд 19 грантополучатель уыди, ацы уыдысты бирӕ фылдӕр, цалдӕр хатты фылдӕр. Уӕрӕсейы президенты цур ӕххӕстбарджын минӕвар Дзанайты Барис йӕ юбилейы фӕдыл арфӕ ракодта Уӕрӕсейы сгуыхт артисткӕ, зындгонд бӕхылбадӕг Тугъанты Дзерассӕйӕн. Кадджын мадзал уыдис Мӕскуыйы. Дзанайты Барис ма йын ракодта лӕвар ӕмӕ йын саккаг кодта кады гӕххӕтт республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы номӕй. Бузныг ын загъта, уал азы цирчы аивадӕн ахӕм сыгъдӕгзӕрдӕ ӕмӕ ӕнӕзӕрдӕхудт лӕггад кӕй фӕкодта, уый тыххӕй. Тугъанты Дзерассӕ кӕддӕриддӕр иузӕрдион уыдис йӕ фыдыуӕзӕгыл. Дардыл хъусын кодта йӕ уарзон Ирыстоны ном. Бирӕ фӕсивӕды ракодта цирчы аренӕмӕ ӕмӕ сын раргом кодта аивад ацы хуызы сусӕгдзинӕдтӕ. Я хочу вас поздравить от лица руководства республики нашей, от лица нашего многонационального осетинского народа, пожелать вам здоровья, благополучия, долгих-долгих лет жизни. Спасибо вам огромное за тот яркий жизненный пример, который вы преподаете всем нам. Мы гордимся, что вы наш выходец нашей республики, что вы тот человек для большого яркого подражания, который вот своим трудом жизненным достиг таких больших, великих успехов. Кадджын мадзалы ма архайдтой Ирыстоны зындгонд минӕвӕрттӕй Мӕскуыйы чи цӕры, уыдон дӕр. Ӕвдисӕн фесты Тугъанты Дзерассӕйӕн Дзӕуджыхъӕуы разамынд горӕты кадджын гражданины ном кӕй радта, уымӕн дӕр. Ӕппӕт хӕрзиуджытӕ юбиляр артисткӕйӕн тынг ӕхсызгон уыдысты. Куыд загъта, афтӕмӕй тынг бирӕ куыста, цӕмӕй ирон бӕхылбадджытӕ дунейы ӕппӕты хуыздӕр сты, уый равдиса. Абоны онг йӕ зӕрдӕ йӕ фыдыуӕзӕгыл нӕ сивта. Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр ӕй бирӕ кӕй уарзынц, уый ма йӕ иу хатт бауырныдта. Это глава Республики Северной Осетии, Алания, поздравляет меня. Вот. Видите, какая красивая. Я очень довольна, что меня вспомнили, оценили и наградили. Большое спасибо, моя. Завод «Электроцинчы» генералон директор Игорь Хадыкайы бартӕ фӕдӕргъвӕтиндӕр кодтой. Ахӕм уынаффӕ рахастой заводы хицӕутты ӕмбырды. Пресс-службӕйы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй уыцы фӕтк ӕнӕмӕнг хъуыдис бакӕнын. Ӕнӕ директорӕй заводы бон кусын нӕу. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, завод «Электроцинчы» консервацион куыстытӕ кӕй райдыдтой. Игорь Хатыка та куыстуаты сӕргъ лӕууы 2013 азӕй фӕстӕмӕ. Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй ныр та. Фӕндагмӕ ӕввахс цы бӕлӕстӕ зайынц, уый хӕдтулгӕ скъӕрджытӕн хатгай свӕййы ӕцӕг сӕрниз. Къалиуты аххосӕй фӕндаджы фӕзилӕнтӕ хорз нӕ фӕзынынц хатгай. Ахӕм уавӕртӕ арӕх расайы уӕззау фӕстиуджытӕм. Зӕгъӕм, Архонкӕйы станицӕйы Фарныхъӕумӕ фӕндаг ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп нӕ лӕвӕрдта. Уымӕ гӕсгӕ республикӕйы фӕндӕгты хӕдзарад уынаффӕ рахаста, шофырты цы бӕлӕстӕ хъыгдарынц, уыдон акалын. Куыстытӕн ӕвдисӕн уыдысты нӕ уацхӕсджытӕ ӕмӕ сын дӕттӕм ныр ныхасы бар. Фӕндаджы былгӕрӕттӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ бавнӕлдтой 3 къуырийы размӕ. Уӕдӕй нырмӕ уал бындзарӕй ахауын кодтой 700 бӕласмӕ ввахс. Шофыртӕ бацин кодтой. Арӕх-иу зӕронд бӕлӕсты ӕмбыд галиутӕ фӕндагмӕ ӕргӕр-гӕр кодтой. Дымгӕ сыстад, уӕд-иу фӕндагыл уӕвгӕ дӕр азмӕлӕн нал уыд. Дӕ хӕдтулгӕ кӕд цы къодахы бын бахаудзӕн, уый бӕрӕг нӕ уыдис. Фӕндагыл ахӕм уавӕрты цӕуын цӕлхдурты сӕрты гӕппытӕй уӕлдай нӕу. Гыццыл бавнӕлдтой нӕ фӕндӕгтӕм, хуыздӕр райдыдтой зилын. Мӕнӕ ацы зӕронд бӕлӕстӕ тынг хъыгдарынц. Тӕккӕ ноджы хуыздӕр у цӕуын, безопаснейдӕр у. Лӕг тӕрсгӕ нал кӕндзӕни, кӕцӕй дыл цы къалиу ӕрхаудзӕн, уый. Куыстытӕ чи ххӕст кӕны, уыдон бӕлӕсты биографи хорз сахуыр кодтой. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ ныссагътой ивгъуыд ӕнусы 60-ӕм азты. Уал азмӕ ма ӕфсӕйнаг дӕр бамбыйы, уӕд бӕлас та хъуамӕ цы кӕна? Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ма дзы акалын хъӕуы 200-ӕм ӕввахс бӕласы. Фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты шофырты фӕлгӕсӕн фадӕттӕ, иумӕйагӕй ӕдасдӕр уыдзӕн фӕндагыл змӕлыны ӕгъдау. Бӕлӕстӕ акалӕм, сӕ бындзӕфхӕдтӕ сын скъахӕм, аласӕм сӕ. Фӕндаджы былгӕрӕттӕ хъуамӕ ссыгъдӕг уой, ацы егъау зайӕгойтӕ, арвмӕ ссӕдзгай метртӕ чи фӕцыдысты, уыдон бамбыдысты, ницыуал пайда сӕ ис, зиан йеддӕмӕ ницы хӕссынц. Цас сӕ тагъддӕр райсӕм ардыгӕй, уыйас хуыздӕр. Ӕппӕт ацы куыстытӕ кӕнынц фӕндӕгты райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Канд ацы фӕндаджы уадултӕ нӕ ныддасдзысты. Рӕхджы фӕндӕгты хӕдзарады республикон комитет уыцы куыстытӕм бавналдзӕн ӕндӕр рӕтты дӕр. Хӕстӕгдӕр сӕ кӕм райдайдзысты кӕнын, уыдонӕй уал фӕнысан кӕндзыстӕм Мичурины хъӕуӕй Хъӕдгӕронмӕ уадздзаг, асыгъдӕг ма кӕндзысты Мӕздӕджы рдӕм фӕндаг дӕр. Брытъиаты Феликс, Плиты Хетӕг, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны скъолаты карантин аргъӕвтой 12 февралмӕ. Ахӕм уынаффӕ рахастой республикӕйы гриппы эпидемиологон уавӕры тыххӕй. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, адӕмы хсӕн апарахат сты гриппы вирусы дыууӕ хуызы А ӕмӕ Б. Ӕрвылаз дӕр уыдон сынтӕджытӕм ӕрфӕлдахынц бирӕ адӕмы. Цӕмӕй ӕгӕр ма парахат кӕной, уый тыххӕй нымӕ республикӕйы ӕндӕр бонтӕм аргъӕвтой культурон мадзӕлтты дӕр. Адӕм бирӕ кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы рӕтты грипп тынгдӕр ӕмӕ тагъддӕр ахӕлиу вӕййы. Дохтыртӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй витаминтӕ ӕмӕ кальций кӕм ис, ахӕм хойрӕгтӕм сӕ ных фылдӕр саразой. Арӕхдӕр ма хъӕуы сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ цӕуын дӕр. Иугӕр та адӕймаг йӕхи ӕвзӕр банкъардта, зӕгъгӕ, уӕд ӕвӕстиатӕй хъӕуы дохтыртӕм цӕуын. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ архайынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгты проекты «Карта убитых дорог», зӕгъгӕ, уым. Цалцӕггӕнинаг цы бынӕттӕ сты, уыдон фӕбӕрӕг кӕнынц сӕ интерактивон картӕйыл. Бархионтӕ бабӕрӕг кӕнынц уыцы бынӕттӕ ӕмӕ уый фӕстӕ бӕрнон кусджытӕй бадомынц, цӕмӕй сӕм базилой. Ацы хатт цавӕр фарстатӕм ӕркастысты, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Ширина здесь 80 сантиметров. При том, что по действующему государственному стандарту 75 сантиметров – это ширина тротуара только в одну сторону. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сӕ радон балц райдыдтой Кольбусы номыл уынгӕй. Бынӕттон цӕрджытӕ рагӕй хъаст кӕнынц фӕндаджы был цы къахвӕндаг ис, уымӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй у нарӕг, иу адӕймаг дӕр дзы зынтӕй ацӕудзӕн. Уый аххосӕй адӕм рахизынц фӕндагмӕ, уый та адӕмы цардӕн тӕссаг у. Бирӕ цӕрджытӕ фӕндаджы рахиз къахвӕндагӕй разы не сты. Йӕ иннӕ фарсимӕ абаргӕйӕ у тынг нарӕг. Афӕдзы размӕ мын ацы фӕндагыл машинӕ мӕ сыхаджы сцавта. Тагъд та йын операци кӕнын хъӕудзӕн. Адӕм аххосджын кӕнынц, фӕндаджы был цы хойрӕгты дукани ис, уый. Кусы фӕндзай азы. Раст зӕгъгӕйӕ, дукани раздӕр къаддӕр уыд, фӕлӕ цалдӕр азы размӕ йӕ хицӕутты бафӕндыд сӕ авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Къахвӕндаг дзы нал уыдзӕн, уый та кӕй хъӕуы. Уазджыты фарстатӕн дуканийы разамынды дзуапп раттын нӕ бафӕндыд. Хуыздӕр уавӕры нӕй Черноморскийы уынгыл цы фӕндаг цӕуы, уый дӕр. Адӕм йӕ хӕрзхъӕддзинадӕй разы не сты, у цалцӕгкӕнинаг. Уынджы ис бирӕ арӕзтадон компаниты скълӕдтӕ. Бон-изӕрмӕ сӕм уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ дыууӕрдӕм кӕнынц, ӕмӕ фӕндаг дӕр мыййаг ӕфсӕйнаг куы нӕ у. Ам ӕрбынат кодтой 14-15 организацийы. Нӕ бон куыд у, афтӕ фӕндагмӕ базилӕм. Бындурон цалцӕгӕн нӕм ӕхца нӕй. Ацӕуӕнтӕм базилӕм, фӕндаг фӕндаджы хуызӕн скӕнӕм, фӕлӕ куыддӕр рауары, афтӕ та йӕ уындӕй зӕрдӕ бамӕгуыр вӕййы. Цъыфдзӕстытӕ ӕмӕ хӕудтытӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ уайтагъд адӕмы хъӕстытӕм сӕ хъус ӕрдарынц. Проект «Карта убитых дорог», зӕгъгӕ дӕр, хуымӕтӕджы нӕ сарӕзтой. Ныртӕккӕ уал дзы ис 150 фӕндаджы. Фӕндзаймӕ дзы базылдысты. Фӕндӕгты тыххӕй нӕ зӕрды ис Дзӕуджыхъӕуы администрацийӕн фехъусын кӕнын. Уадз ӕмӕ кусой. Базилын сӕм хъӕуы. Мӕнӕ цы фӕндӕгты цур стӕм, уыдон та, ӕнӕмӕнг, нӕ проекты хай бауыдзысты. Ахӕм басгӕрстытӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ арӕх саразынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дарддӕр дӕр адӕмы курдиӕттӕм се ргом здахдзысты. Бӕрнон кусджытӕ сӕ куыд ӕххӕст кӕндзысты, уымӕ та адӕмон фронты уӕнгтӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсдзысты. Хъуысаты Мӕдинӕ, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. 6 ӕмӕ 7 февралы нӕ республикӕйы районты Центрон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ сараздзысты ахуырадон семинартӕ. Радзурдзысты дзы, адӕмы хъӕлӕстӕ автоматикон ӕгъдауӕй чи нымайы, уыцы кусӕнгӕрзтимӕ архайды сусӕгдзинӕдты тыххӕй. Уый хауы фыццаджыдӕр Ногир ӕмӕ Хӕзныдонмӕ. 10 февралы ацы хъӕуты ӕвзардзысты бынӕттон администрациты сӕргълӕуджыты. Оператортӕн амондзысты куыд теоретикон, афтӕ практикон зонындзинӕдтӕ дӕр. Базондзысты ӕвзӕрстыты къӕпхӕнтӕ. Хъӕлӕстӕ банымайын куыд хъӕуы, стӕй ӕвзарӕн хайӕдты кӕронбӕттӕн суагъӕтӕ куыд цӕттӕгӕнгӕ сты, уыдӕттӕ. Цыппар сызгъӕрин майданы, иу та ӕвзист. Уыйбӕрц хӕрзиуджытӕ рамбырд кодта Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕ уӕззау атлетикӕйы. Сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой Уӕрӕсейы къӕпхӕны, уыдис Зӕронд Осколы. 10 боны нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ ерыс кодтой 13 азӕй 17 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм фӕсивӕды хсӕн. Абон та дзы райдыдтой ерыстӕ Уӕрӕсейы Кубок рамбулынӕн. Фылдӕр хабӕрттӕ базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Ницы дӕ хъуыддаг уӕзӕгтӕ исынмӕ, ахӕм ныхӕстӕ-иу Челӕхсаты Мӕдинӕ йӕ мадӕй арӕх хъуыста. Фӕлӕ чызг уӕззау атлетикӕйыл афтӕ нувыд уыдис, ӕмӕ йӕ хӕстӕджыты хъуыдымӕ хъусгӕ дӕр нӕ бакодта. 11 азы йыл цыдис, афтӕмӕй ӕрбацыд уӕззау атлетикӕйы секцимӕ. Зӕххӕй, дам, уӕлӕмӕ зынгӕ дӕр нӕ кодтон. Ардӕм мӕ мӕ хистӕр хо Алла ӕрбакодта, йӕхӕдӕг дӕр уӕззӕгтӕ исы. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы фӕцыдис ӕмӕ ам баззадтӕн. Мӕ мад бӕргӕ тыхсы, фӕлӕ мӕ нырма уадзы ардӕм. Бантысӕд, дам, дын, дӕхи, дам, хорз дар, дӕ тренермӕ хъус. Ахӕм ныхӕстӕ мын фӕдзуры. Ныридӕгӕн уал Челӕхсаты Мӕдинӕйы къухы бафтыд сызгъӕрин майдан уӕрӕсейаг ерысты рамбулын. Ӕмткӕй райсгӕйӕ йӕ сӕрмӕ фелвӕста 188 килограммы, йӕхӕдӕг кӕд 64 йеддӕмӕ нӕ ласы, уӕддӕр. Йӕ ныхмӕлӕуджытӕй зынгӕ фӕразӕй. Ахӕм кары уыцы ӕнтыстытӕ ахадгӕ сты. Мӕдинӕ уӕлдай ма сызгъӕрин майдантӕ рамбылдтой Гусалты Зӕринӕ, Соттиты Яннӕ ӕмӕ Цагъаты Виталий. Уарзиаты Георгий къухы та бафтыд ӕвзист майданы аккаг суӕвын. Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ тынг арӕхстджынӕй сӕхи равдыстой ӕмӕ цы хуызон бӕрӕггӕнӕнтӕ райстой, цы уӕззау уӕзтӕ систой, уыдон сты ӕмӕ дунейы стырдӕр ерыстӕ куы вӕййы, йӕ уыцы ӕрыгӕтты астӕу уыдон ӕмвӕз. Ӕнӕрынцойӕ спортсментӕм сӕ цӕст дарынц сӕ тренертӕ. Тогойты Ӕхсар куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕсивӕдӕн ахсджиаг у канд спортивон ӕмӕ медицинон цӕттӕдзинад нӕ, фӕлӕ ма психологон дӕр. Ерысты рӕстӕг тренер бацахсы суанг ныййарӕг ӕмӕ хорз хӕлары бынат. Спортсментӕ сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ дарой. Ӕдзух сын мах дӕр уый тыххӕй фӕдзурӕм. Ӕрмӕст тренировкӕтӕ раст куыд кӕнын хъӕуы, уый нӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чызджытимӕ кусын зындӕр у. Лӕппутӕн кӕд кӕмдӕр бауайдзӕф кӕнӕн ис, уӕд чызджытӕм та лӕгъзӕй дзурын хъӕуы. Ӕз фылдӕр разыйӕ баззадтӕн, уӕлахиз кӕй фесты, уымӕй нӕ, фӕлӕ сӕхи ерыстӕм куыд цӕттӕ кодтой, уымӕй. Зӕронд Осколы ерыстӕ уыдысты ӕвзарӕн къӕпхӕн дунеон турнирмӕ. Цӕудзӕн Лас-Вегасы. Ирыстойнаг спортсменты къухы цы уӕлахизтӕ бафтыд, уый сын Уӕрӕсейы иугонд командӕйы номхыгъдмӕ бахауынӕн фӕндаг акъӕртт кодта. Хъӕуы ма сӕ ӕрмӕст чысыл иртӕстытӕ, сӕ хатдзӕгтӕ сбӕрӕг уыдзысты февралы кӕрон. Гогаты Марат, Тинатин Музашвили, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Афтӕмӕй ӕрхӕццӕ стӕм ӕххормаг мысты хабармӕ дӕр. Ахӕм ном сӕвӕрдтой ирон ӕвзагыл уагъд ног мультипликацион кинонывыл. Сывӕллӕтты зонгӕ кӕны ирон национ хӕринӕгтимӕ. Сӕйраг хъайтартӕ дзы сты мыст, гӕды ӕмӕ нана. Ахӕм киноныв сисыны хъуыды фӕзынд республикӕйы бастдзинад ӕмӕ информацион технологиты управленийы сӕргълӕууӕг Сӕлбиты Аланмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ирон национ къӕбиц тынг хъӕзныг у алыхуызон хойрагӕй. Хъуамӕ сӕ рӕзгӕ фӕлтӕр дӕр зоной. Раздӕр ма Сӕлбиты Алан систа ӕндӕр мультипликацион кинонывтӕ дӕр. Зӕгъӕм, Уӕрдон тулы, Тӕппуд цуанон, Адджын фын ӕмӕ Ног аз. Ӕдӕппӕтӕй та хъуамӕ рауадзой 30 кинонывы. Йӕ радон куыст баст уыдзӕн Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонимӕ. Ӕххормаг мыст, зӕгъгӕ, знон рацыдис эфиры ӕмӕ знонӕй нырмӕ 1000 адӕймагӕй фылдӕр бакаст. Бирӕты зӕрдӕмӕ цӕуы, иууылдӕр арфӕ кӕнынц. Мах афӕлгӕст сарӕзтам ирон хӕринӕгтыл. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ ахӕм хӕринӕгтӕ ис ирон адӕммӕ ӕмӕ сӕ рох дӕр ма фӕкодтой. Афтӕмӕй сӕ сабиты сӕхи алы хуызӕн хъацӕнтӕ, химикон хъацӕнтӕ хӕринӕгтӕй ахӕмтӕй сӕхи рӕвдауынц, куыд ӕй зӕгъон, фӕлӕ фыдӕлтыккон хӕринӕгтӕ та рохуаты баззадысты. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕртты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон стъӕлф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут, ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Ног фембӕлдмӕ.